Ẹvbo mwẹ wa bo khian. Atọkpẹ ne ogie. Ẹtiosa. Ogie mwa atọkpẹ. Wẹ ọtẹn iko na, wa wẹ ọ sunu yi. Dọlegbe ye unu wẹ gu ẹvbo guan. Ogie mwa atọkpẹ. Isẹ. Ẹvbo wa tọ wa vbe kpẹ. Isẹ. Owa gha ye, ighe ọvbokhan ọtẹn mwẹ ọ sọrre. Gidi, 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 gidi. Vbe ọ sunu, ọ wẹ do gha ọtẹn mwẹ ghe ogbẹghẹ, rẹn ma vbene ọ ye hẹ. Ẹ na ma rhie ukpọn rhie Elizabeth. Isẹ vbe ẹ o, emwi ladian vbe unu ẹre, ọ hu kua, ọ hu kua. Ifuẹ, fuẹ, fuẹ. Ore lọ ma, ẹ na i nọ ọvbokhan ọtẹn mwẹ wẹ, wa wẹ hẹ, ọ na wẹ ghẹ yẹ, ọko rre, ọ na wẹ ne irẹn rhie evbare niẹn. Ẹ i na rhie evbare nẹ. Ọ rhie evbare, ọ fian ogie, ọ fian oka, ọ fian ogie eva. Ogie a rhie mwẹ obọ, uyẹn mẹ do vba nene ba vbe obọ ẹre. Erriọ sẹ, ọ na wa gu mwẹ nọ ẹn, rhunmwuda otu mwẹ gha sẹ ọkhọkhọ obọ, ne ọ guẹ tuẹ, ọ na sẹ mwẹ nẹ, ne ogie wa tọ kpẹ ya dee, wa gu mwẹ nẹ vbene ọ wo vbe iye mwẹ. Do okhuo na, I ya ye uhunmwu emwi ne ovbi ọmọ ruẹ khare, vbe ọ ya dee hẹ? Ogie mwa gha tọ kpẹ, ma ọkpa ma eva. Ena mwẹ ko erha na wẹ ne I viọ evbare ne irẹn na viọ evbare nẹ. Te iran mu evbare ne ọ re vbe rhie ma. I wẹ ne u dọnrẹn ẹvbo mwa, a vbe la ne odẹ, ọ mobọ wu ẹre na, a gha ye gualọ odẹ emwi ne ọ gbọmọ. Ọdọ ko rre, ọ wa mwẹ rhie evbare mẹ. Isi evbare ye, ọ rhie vbe abo. A gha ye gualọ odẹ emwi ne ọ gbọdọ. Eja, ọ na wo udi, udi gbe. Ha! Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ma ya fẹfẹ rẹn emwi ne ọ sẹ ma na rre emwa vbe ẹdẹ nẹ na. Ogie mwa, egbe vbe rhian gha sunu, ta suẹ la. Ẹmwata ne ọ tẹn ufian ogbeji. Ọ wa rrọọ vbe iye ẹvbo na tẹlẹtẹlẹ gha dee. Wẹ egbe vbe ni na sunu, ọmwa ni a wa kpe ma khuẹ la zẹ. Lare na kpe ma khu, ọ na wẹ na wa kere sẹ na gberra mwẹ. A gha ghi guẹ koko ẹvbo gha ghi gberra. Ọmọ wẹ miẹn okhuo ne ọ wa ghi gbe ọdafẹn, okpọmọ ọkpa ne ọ wa mwẹ nẹ. Ọ ma sẹ mẹ. A gha ghi guẹ koko. A gha uwẹ ra. Wẹ ka gbe uwẹ. Uwẹ gha uwẹ. Uwẹ okhuo gbe. A gha uwẹ. Wẹ ka gbe uwẹ ghe. A ka gbe uwẹ tota mi ofu wa vba. A gha uwẹ. Ọmọ ọmọ ọmọ. Ẹ gha rhie ọmọ dia. Ọmọ ọmọ. Ẹ gha gu mwẹ dia. Akia. A uwẹ. Ẹni mẹ rọ tota. Ẹ uwẹ. Ọmọ ọmọ ọmọ. Ẹ gha uwẹ. Ẹ gha uwẹ. Ẹni ka ni rẹ wọ na fi sa ka. Ogie mwa tọ kpẹ. Isẹ. Ẹdo wẹ, a i lodẹ, a i wan ma wẹ. Akin ne ọ kpe vbe udin, ọ na ya dee vbe erhan. Akin erha ne ọ wu, ne ọ ma wu na yan na ban. Ogie mwa, ovbi iye mwẹ ne ọ fi ya na ghe ogbẹ, ne ọ sinmwi mẹ ovbi erha vbe ide, uyẹn yi ne mẹ gu dia. Vbe aro ni yọ na ta na, ogie mwa, emwi ọkpa rrọọ ne ọ sunu vbe ogbẹ, imẹ ne Osa ma yi ma rẹn. Ogie mwa, ẹkako mwẹ khama mwẹ sẹ nẹ, wẹ okhuo na, ọ ma rẹn ọkpa, ọ ma rẹn eva. Rhunmwuda ne ọtẹn mwẹ ya rhie ẹre gha da mwẹ sẹ otọ vbe egbe ẹre, emwi sunu vbe ọtẹn mwẹ ne ọ ma khama mwẹ. Ẹkako mwẹ khama mwẹ nẹ, ogie, ighẹ te okhuo na, ọ lodẹ wẹ ne emwi wu. Samuel, Samuel, da yan mwẹ dan lodẹ fua wẹ. Ovbi iye ne uwa gba ko ọkpa rre na khin na. Ẹ ma wa sẹ bubẹ ju a, uwẹ ta lodẹ ni wu. Ayi, ẹ tu mọ o. Ee, ri zẹ ọ khian wẹ ne uwa khian wa vbe ro ya, emwi ne ọ tọtọ ẹ. Ọ gha kẹ, ugu ọvbokhan tẹmwẹ lobọ ọvbokhan gbe. U gha de wu gele wẹ vbe ẹmwẹ dan khian na tọ. Iye, baba oyi, ọ gele ladian unu wẹ, baba oyi. Ẹrẹ ne uwẹ ko gba. Samuel mẹ, Samuel mẹ. Samuel, gẹ, Samuel, ya na, wa. Wa dọe. Ọ khẹke ne uwa rẹn wẹ gua mwẹ wa ye na. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ọna ma sẹ ne ọ si ẹzọ ne uwa eva. Rhunmwuda, Ne ọ kọn ne ọ giọgiọ, ọrọre wẹ irẹn ka mu egbe re. Ẹ, ogie mwa. Ohiẹn na bu egbe ẹre nẹ. Okpia ẹtin ki ne ọvbokhan rẹn. Ẹ o. Okpia ke iwinna rre, ọ wẹ ne ọ khin irẹn rri evbare ne irẹn. Ọ rri evbare nian, ọ vbiẹ obọ. Ohiẹn ma bu egbe ẹre nẹ. Ọ bu egbe ẹre nẹ. Ẹmwata nọ, iyi nọ, egbe vbe yan na gha sunu, ọ mwẹ vbene a wẹ hẹ. Enikaro khian vbe gu imẹ gui rhunmwuda ohiẹn ne iran bu na. Hiehie hiehie Enogie. A ghi wẹ na tie ighele, ne ọ do suẹn okhuo na la. Iye mwẹ ma wu, iye mwẹ khin, iye mwẹ ma wu, iye mwẹ ma wu, iye mwẹ ma khin, iye mwẹ ma khin, iye, baba, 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 iye, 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 I te a wu wu nẹ. Levba sẹ evba, I te a ru suẹn avbe ọbo ni rre ẹgbo, ọ khin. Iye mwẹ o, iye mwẹ o, iye, iye. Mẹ ọ biẹ ovbi mwẹ, mẹ ọ biẹ ovbi mwẹ, u ma to ghe yeye. Usun avbe ọbo ni rre ẹgbo ni khin. Levba sẹ evba, iye mwẹ gha gbọn rhirhi, ne ọ miẹn mwẹ mu vbe oha, ọ rhie ẹtin na nẹ, ọ ya wẹ mwẹ ovbi mwẹ, ẹtin ya fẹ ni lo, rẹn ọ rhie mẹ. Kọ, ọmọ, ọmọ ne ọ gie, ọmọ, iye dẹ vbe okuo vbe odaro, okuo ye rre odaro ovbi mwẹ, ne uwa họn. Sokpan ọkpa nọ, u gha lọ efe, u gha gbe orhu evba, mẹ ne I yuẹ, iran kue ne okuo ni vba ruẹ hiehie. Ovbi mwẹ. Irẹn ye, uwa vbe mu mwẹ, irẹn u rrọọ mwẹ iyeke. Afianma fian mwẹ, emwi rhọkpa i sunu da mwẹ. Afianma fian mwẹ ye. Ye, ọ gha lele emwa rrie owa. Imẹ ke na tama vbene iwan yi mi ye mwẹ nẹ. Wa, ọvbokhan khin, ma vbe odẹ rriẹ. Ẹgun mwẹ ghi yo ovbi mwẹ, owa gun mwẹ ghi yo, ọnii ghi gia ru, a gha biẹ kugbe. Iye ka muda ẹre, wẹ amẹ na ya kpogho ovbi mwẹ. Ẹlẹghunmwu, rhunmwuda, I ghẹ mwẹ emwi ne ọ ya we mwẹ, I ma ọnii rhọkpa wi hiehie. Ukoko ọmọ i khin ne I miẹn ẹre na ya rrie iyobọ ne ivbi agbọn khian. Ovbi mwẹ, sokpan ọkpa nọ, gie ya ru ọrriọn, ẹ gie okpia rẹn, ẹ gie okhuo rẹn, u miẹn mwẹ, ọ gha sẹ vbe ovbi mwẹ, I gha rẹn emwi ya ru, I gha rẹn emwi ne I gha ru vbe ọ sẹghẹ ne ẹghẹ uwa na rẹn, I ghi ma wu, ne I ye rre agbọn. Ye. Sawẹse, Sawẹse ye, o, Sawẹse, o, unu ye mwẹ nẹ o. Ẹvbo mwẹ wa bo khian. Atọkpẹ ne ogie. Ẹtiosa. Ogie mwa atọkpẹ. Wẹ ọ te iko na, wa wẹ ọ sunu yi. Dọlegbe ye unu wẹ gu ẹvbo guan. Ogie mwa atọkpẹ. Isẹ. Ẹvbo wa tọ wa vbe kpẹ. Isẹ. Owa gha ye, ighe ọvbokhan ọtẹn mwẹ ọ sọrre. Gidi, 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 gidi. Vbe ọ sunu, ọ wẹ do ghe ọtẹn mwẹ ghe ogbẹghẹ, rẹn ma emwi ne ọ ye hẹ. Ẹ na ma rhie ukpọn rhie Elizabeth. Isẹ vbe ẹ o, emwi ladian vbe unu ẹre, ọ hu kua, ọ hu kua. Ifuẹ, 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 ọre lọ ma. Ọ na do wa tie ikodo. Udi ghi biẹ ọmọ ọkpa, ọ na do gha tie ẹre Ikoto. Te imẹ wa, wẹ ne ọ wa ghe ọmwa vbe avbavba na, vbene ọ ghi yo wan, u ghi miẹn ne ọ wan ne uwẹ, baba da vbe uwa o, ghe mẹ, ghe tun mẹ ye egbe ma gba khin. Bu mwẹ ku wẹ guan, mẹ ọre ẹbẹ ẹvbo na. Wa vbe ghe o, wa ẹbẹ ẹvbo na, wa vbe ghe odegbe ọkpa o. Wẹ ne mitanmitan na wẹ ẹbẹ ẹvbo na, ẹdọ ne egbe ta ne ogie mwẹ ghẹ họn, ẹziza ghẹ ẹvbo na ni ma ya kpe ga, ẹziza dọkpẹ o, ẹdọ ne egbe ta. Wẹ ne mi uwa vbe egbe danmwẹ ogie mwa ọna. Ghẹ, I gha wẹ ne I gbe ua, sokpan u ma he rhie abọ ọmwa ke ọmwa vbe ẹvbo na, iran zẹ mwẹ sẹ wẹ. Mẹ gbe mwẹ wa, ẹdọ, do fa wa gu unu ne ọ ma ma ni. Wẹ ne ọ ma tati gbe ovbi akota, wẹ gbe imẹ ne Ikoto, Ikoto ne ọ ga ne ọ gbe owẹ ye otọ. Ẹvbo na ya mu wẹ ghe, vbene I ka ta ẹse ẹdọ ne egbe ta, emwi ne uwẹ wa ta vbe uwu Ikoto, da wo wo Ikoto, wa rhie mwẹ ne iran ọvbokhan ne ukpogieva. Do ne wẹ wa ta nian, ẹko wa fo mwẹ rhunmwuda wẹ, ẹmwẹ ọmwa ne a rhie mwẹ ebo yọ rhunmwuda wẹ pọlọghọ. Uwẹ mwẹ mwẹ. Eba wẹ te rhie mwẹ gualọ. A do ta fua vberriọ nia, ọrẹn na miẹn wẹ, wẹ mose rhie ọvbokhan mwẹ gui, ẹgui vbe owa. I wa ye obọ a dọlegbe ra yi. Wa sẹtin rhie mwẹ. Ẹ i dọlegbe ta ghi a sẹtin rhie wẹ. Wẹ bu ogie ma khian nọ ẹn. Ugbo ne ọ ghi digba sẹ vbe ẹvbo na, mẹ ne Ikoto yan. A la berhu mwẹ khian da, ẹ i dọlegbe ta. Ghe mwẹ ẹse. Ẹhẹn, I ghe wẹ. Ẹmwẹ, ẹyẹbẹyẹ wa, ibata, ibata o, I ma yan, ibata e, ibata. Iye Osanobua la mwẹ na. Iye mẹ ma kpa mẹ eva. Iye Eziza, iye Eziza ghe egbe. Ne Eziza gbe ne ọ gbe sẹ vbe ọmọ, egbe gbe gbọ vbe ehian. I wa bọ wa ne iran do so gbọ ọmọ yọ. I ghẹ khian za, iran zagha. Iran gọ ni sẹ khian. Gberra mwẹ. Uwẹ ye. Na ke gualọ wẹ ke ẹdẹ ọ gha dee. Wa ye. Ita. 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 Mọsigho! Mọsigho rre evba! Mọsigho! Ọ na sẹ. Oya, kọ. Mọsigho, wa je ọji. Ghọghọ, wẹ ne wẹ khin na. Eni egbe vbe asọn na. Ẹmwata, wa na miẹn, wẹ ke dee. I gha ko wi ẹtin Osa dee vbe I miẹn vbe odẹ. Ọse mwẹ, vbene wa ye, ye mwẹ wẹ na rrie ọghẹe ogie, na khama ẹre egbe rre ẹvbo na. Mọsigho, wẹ tọn ọmọ ni, lahọ, ẹjo, rhunmwuda wẹ ne I ghẹ khama ọmwa rhọkpa lahọ. Ẹmwẹ ma nọ. Ẹvbo ne ẹvbo na ye na, ẹvbo ma de zẹ, ne ọ wu wulo, ne ọ khuọnmwi khuọnmwi. Mẹ wẹ ẹvbo na ghi rrie, ma de rẹn na, ọ si ẹre gui. Lahọ, wẹ tama okpia, tama okhuo, lahọ, rhunmwuda wẹ ne I ghẹ khama ọmwa rhọkpa, lahọ. Iya, na ọ ma ke tama ma mwẹ. Ọ ma, I rrie owa, rrie owa. Ọ ma, okhian ovbi ovbi iran do, kọ. Ọnide. Mẹ nọ, gberra mwẹ. I, gberra mwẹ. Mẹ nọ. Gberra mwẹ. Gberra mwẹ kọ. Wẹ je kẹkẹ mwẹ a gbe. Ọ tama, tama ma na, erha mwẹ vbo? Orhuogua vbe rhuo. Ma, ma, ma. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. Mọ ghi gbagba, ẹ i vbe gha ghe gha re. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. Ẹwẹ ne gbe oya san. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. Ne ogie do miẹn, ne ọ ka mwẹ gberra mwẹ. Gberra mwẹ? Ẹ, ọ ya mwẹ. Enogie, a tọ kpẹẹ. Okhuo, wẹ wu, wẹ wu gie asọn na yi. Ẹmwẹ gberra mwẹ ọ ya mwẹ rre Enogie. Egbe, ẹ wẹ wu. Ọ wa rre owa nẹ Enogie. Ọ rre owa? Wẹ gberra mwẹ. Ẹ, te ọ wa dee na, ẹ na wẹ do tama ruẹn. Irẹn ne u giẹgiẹ gue gie ruẹn egbe ruẹ lele mwẹ, ne iran ya miẹn rhunmwuda. Ọ i kevbe kpa, wọn vbe akota ya zẹ. Wẹ wu yi. Wa wa ke sẹ evba. Ẹ jẹ, baba, ku wẹ ke ye owẹ wẹ. Iye mu bọ, ne uwẹ ya mu ku wẹ ke gberra mwẹ. Ẹ jẹ, baba. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. Mọ ghi gbagba, ẹ i vbe gha ghe gha re. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. Ọmọmọ, ẹwẹ ne gbe oya san. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. Enogie, a tọ kpẹẹ. Wa bọ khian. A tọ kpẹẹ. Iye wa ya re vbe a tie ba. Kakabọ. Iye re, wẹ vbe uwa ni ma rẹn vbọ, inu ni gie uwa rẹn. Ọmwa na rre egbe, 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 ọmwa na gbe ẹvbo na, ọmwa na gbe ẹvbo na, ne ọ ma rẹn rre uwa ra. A da vbe egbe, egbe, ọ na rhie, ọ na rhie egho ne ọ ma khian rre, do ya gha lu imẹ vbe ẹvbo na ra. Ọ ru vbe egbe. Ẹmwẹ zẹyọ. Sẹ egbe ghi za nọkun ne I ya kie. Ẹmwẹ vbe o. Ne imẹ ni gie uwa rẹn nian. Ọre I gha rre nẹ, evba gha ru ne ẹvbo ya de ruẹ. Wẹ, mwẹ nunu. Ghẹ ta ya mwẹ di. Ne vbe ne ya rre ohẹn nẹ dee. Ne a miẹn wẹ a ma rhie agbọn ya vbe. Ghẹ gha do bẹrẹ, ne I ka ghe ọghe rẹ wa. Vbe ẹrọ, vbene ẹvbo na ye rhie ọghe a gha ye. Ẹmwẹ mwẹ, ọna vbe ne mwẹ, ne I wẹ ne I ya fo rhuan, I khare nẹ. Do ya tọ kpẹre. Iye kpẹgbe vbe iko ni do. Ite o! Ọ wẹ I ga ma khọkhọ vbe egbe. Avbe ẹkua. Mẹ ka ta. Ya so gbe. I na wẹ ọ gha gba wa eva gbe, wa vbe guẹ. Ọ gha gba wa eva gbe, wẹ. Egberra mwẹ, otọ ma ghi miẹn uwẹ nọ nẹ miẹn. Ẹ? Wẹ. Ọma, rhie owa, ọ khe rhuẹn. Ukpa do miẹn gha vba ekpe o. Iye mwẹ tie. A ma ghi rẹn na furre o, vbe ka o. Ẹi vbe ne u do sunu o. Ẹi vbe do sunu I ma rhie abe. I ma rhie abe. Inu gba tie wẹ. Inu gba tie wẹ, ma rhie abe. Abọ mwẹ obọ ẹku rre. I ma dẹdẹ wẹ biẹ ovbi mwẹ, ma rhie abe. Ovbi uwẹ, a u khin? Mẹ ọ ye gberra mwẹ. Iye gberra mwẹ. Ọnii uwẹ. Ma rhie abe. Emwi ne gie ọmwa na mwẹ wan gbọmwa uhunmwu. Vbe ọmọ ni a ru ẹre, u ma he lọghọ ẹsẹ. U ma he lọghọ ẹsẹ, ma rhie abe. Ovbuẹ ne I ya mwẹ ọdọ mwẹ, ọ ma gie egbe ọkhọ mwẹ. Ovbuẹ ne ọ ma rẹn ne egbe ẹre, rhunmwuda ẹre na dọnmwẹ ọmọ ọdọ mwẹ a. Ne a na miẹn wẹ ne I ya mwẹ ọmọ, ẹgun mwẹ wan mẹ rhie ukpo otọ. Obọ ne ọ biẹ khu, ọ lele ẹkhu ye owa. Obọ ne ọ biẹ ku iran vbe ẹkhuọ gba ye owa Mariabe. Mariabe rre abọ imẹ ọmọ kurre. A usẹ. U na ya tie yọ egbe vbe ọghe Enogie, na miẹn ehe na dẹ izigha. Rre abọ imẹ ọmọ kurre Mariabe, ẹ gie ẹrinmwi ne khọnrẹn. Mariabe, rre abọ imẹ ọmọ kurre, rre abọ imẹ ọmọ kurre. Vbene u ma na rre abọ imẹ ọmọ kurre, wẹ ọ kaka wẹ ẹrinmwi nẹ o. La, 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 la. Ije! Eo. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. U ma rẹn ne u ghẹ ru o, u ma rẹn ne u ghẹ ru o. Madam, what be my boy? What be my boy? Iye gberra mwẹ nọ. Iye gberra mwẹ. Iya. A iye gberra mwẹ yi. Ọvbokhan tuẹn. Ẹ nọ. Iya. Ebe ni ye gua, ọni ma wu nọ kpẹ. Ọsẹ ni ye na yọ mwẹ gbe. Ọsẹ ni ye gbe. Mariabe, uwẹ rhia mwẹ mwẹ a? Emwi ya ne ọ sunu da gberra mwẹ mọ siẹ. Ah, uwẹ ya. Mariabe, wa tie egbe egbe. Uwẹ ya, wa ta na wunu, wa ta wunu na yi. Uwa mwẹ mwẹ a? Mo vbe ya tie yọ egbe vbe ọghe Enogie. A do mu na ya gbe wa. Agba. Na ya gbe wa na. Uwẹ ka na. Uwẹ ka na, Maria, uwẹ ka na, Mariabe. Ukpokpo vbe ọyan gha na gberra vbe owa ke ne a de mọ siẹ. Rhunmwuda ma gie egbe ọkhọ mwẹ vbe owa ọdọ. Ọ ma gu mwẹ wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Egbe ya balọ mwẹ o. Oko. Agba. Mariabe. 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 Okuoko dee. Ewo. Ẹyẹn mu ọgua mwẹ rre owa kẹrẹ evba dee. Mariabe. Ọni nọ wẹ emwi ya fẹ ne wa sunu ẹvbo na, wa ru wẹ Mariabe. Ọ sẹ ne ọ sunu ẹvbo na kẹrẹ wa ru wẹ Mariabe. U zẹ gbogbo gbẹrẹ gbẹrẹ ma, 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 ma sẹ ayeye. U yu ghi ọnẹ nia Mariabe. Ee, Mariabe. Avbe zẹ kpokpo wa ma sẹ obọ, Mariabe. Ne u na vbe iwẹ wa gbe Mariabe. A khin ne wo fẹrẹ orhiọn na ro ọmwa. Wẹ Mariabe. Ikhuo dingbe, ikhuo din, ikhuo dingbe. I ma wẹ kpekpe wa ru eke, Mariabe. Ọgumẹ wa khara. Ọgumẹ wa khara. Iye do. Ọ ma wẹ egbe ba ye, egbe ba ye, egbe ne ọ ba, egbe ne ọ gha ba lọ, egbe ne ọ rhie agbọn sẹ Mariabe. Egbe bọ a ba lọ. A ghi miẹn wẹ, emwi ne uwẹ, inu wẹ ta na ghẹ ma ta nọ. U dia agbọn rria vbe. U wa dobọ rre uwu na, uwu na wa, uwu na, uwu na wa wu khian. U wa rre uwu na wa wu khian. Vbene agbọn na ma guan na, ẹ i vbe khian vbe gua. Erriọ khian vbe akpokpo khian vbe emwi ye odọ ni. U wa vbe rhie agbọn khian vbe akpokpo. Erriọ wẹ ye a? Iye ọkpa rọ khian gua Mariabe, ẹ i vbe gua agbọn na vbe gua. U wa dede deghe. Emwa wa ye, emwa wa kẹkẹ yi. Emwa wa kẹkẹ yi. U wa wia. Mẹ a ti zẹ egbe oya na, ewia na, ya ti wa ti zẹ, ya ti zẹ egbe ewia na. Emwa wia wa ye. Fọnuẹ! Emwa wa kẹkẹ, emwa khian, u miẹn iwe uwẹ ne ọ ya khama emwi biẹ wẹ. Awa. Wẹ khin, wẹ kpe khian. Wẹ ji ọji wẹ rre owa. U ma vbe iran gbe gua vbe odaro ọghe Enogie vbe odọ. Ẹmwata. Esagiẹn vẹla, ọ vẹla, iwe ladian ya sẹ egbe ọ. Kí ni wẹ ta na? Ya ghẹ ya gba obọ gba owẹ, wẹ rhie odẹ ovẹn vbe odọ ni, vbe odọ Enogie vbe odọ. Ọsọ, mọ ne mẹ gha mwẹ yi. Ọba mwẹ. Ọke na, ọ mẹ rẹ ke do ra dee. Ẹ i te rhie nẹ, erha vbe iye rre evba ne ọ do rhie evbare. Kọkọ, mẹ yan o, ya do mu evbare gie. Adesuwa, iran i mu ẹvbo. Mu a gbe, mi rhọkpa sunu, iran debọ mu, ọkpa iran gbe mẹ ẹsẹ. Adesuwa, wa gbe gua. Iran mu mwẹ, ẹ ọkpa khama na, ma khama wa vbe, mi rhọkpa sunu. Wọ rẹn o, iran mu ẹn, wọ rẹn. Iran khẹ mwẹ vbe odugbo vbe odọ ni, ya gẹgẹ bu iran vbe ugbo. I mwẹ obọ vbene uwẹ ye ni, la wo wo rhie egbe lẹ. Ọ ma, a khian. I khian. Ẹhẹn, khian zẹkpẹ. Osanobua, bẹghe mẹ, Osanobua. Iran gbe ọvbokhan na vbe aba na. Irẹn sẹ na ye na vbe ẹvbo na. Iran na gbe fi agbọn ne wa lu ẹvbo na na. Ma rẹn o. Ma. Ghe, wa mu mwẹ ni. Uwẹ wa mu mwẹ ọguọguọ rre, u gua guan. Okhuo na, wa gualọ khian. Wa gualọ guọrre guọrre. Iya, irẹn guan. Vbe ọ rre ọmwa obọ na? Wa ghe ne ọ rre, ọ rre evba. Ẹẹn, u rhie evbare gie, te iran gie ọre, te vbe obọ khian vbe ruẹ, obọ vbe ruẹ nẹ vbe na. Ọ ma, wa gia rhie gie ne u gie. Wa la o. Wa la o. Wa zua. Enogie Asọkpẹre. Egbe wẹ dọ ima na dekun ọvbokhan okhuo na. Vbe ọ hin, ọ ma miẹn unu ya guan. Ẹghẹ ne imẹ ya gba ọkọ otọ evbare ọ guẹ. Ẹ ma na mu a die emwa na, ne ọ do ye unu ẹre ha eke ne ọ vbiẹ ẹre nọ. Wa tọ kpẹre. Mẹ ọyin! Mẹ ọyin! Ao! Wẹ na gu ẹre obọ nẹ? Wẹ na ghi na gu ẹre yi? Wẹ na ghi na gu ẹre yi? Ẹwẹrẹ! Ẹwẹrẹ! Ọmọ ma muẹn! Ọmọ ma gbẹgbẹ wẹ! Ọ na rhie wẹ rre ga o! Rhie wẹ iwẹ lele o! Ọ na mu iwẹ o! Mu gie ẹvbo ne ọ rre ẹwẹ dọ. Ogri. Iye mwẹ ne ọ rre ẹvbo nana. Lahọ wo gie mwa. Oku. Iye mwẹ ne ọ rre ẹvbo na yi. De iye mwẹ ne ọ rre ẹvbo na ne ọ gha gie uhunmwu na yi. Ao, gha gie ọ yi. I wa gie ọ. Gie mwa tọ kpẹre. Ukpọn ma gie mwa, gie mwa. Ẹghẹ obọ mwẹ te ya wẹ. Ẹghẹ obọ wẹ. Ẹ, gie mwa. Ẹghẹ obọ wẹ. Ẹghẹ ya mu ẹwẹ re. Wẹ mu gie uhunmwu ne ọ rre ẹwẹ dọ. Ọ miẹn kuẹkuẹ. Ọ wẹ ya due. Oko, ẹni u dire ya. Deghẹ amẹsi ne iran ru ẹre vbe ẹvbo na. Deghẹ amẹsi ne iran ru ẹre vbe ẹvbo na. Baba, ẹghẹ wa kpe mọsọ ghe wẹ. Ne I ta ke wẹ gha wẹ gbogbo. Vbene I ghe wẹ na nian, u lẹ ba la mẹ, u gu ya la do mwa. Wẹ sẹ ogie mwa. Vbe ne ọ guan. Oko! Oko! Na ye vbe ẹvbo na egbe ọghe na egbe. Egbe, egbe! Ire ma rẹn ne egbe mwẹ. I ma rẹn vbe ẹghẹ ne ovbi ọdẹwẹdẹ vbe odọ. Vbọrre, vbe ẹvbo na, vbene uwa na ghi ta wẹ ẹmwẹ egbe ra mwẹ, ẹ i gie uwa rhọkpa ba, ya tama uwa wẹ, ọmwa ne ọ ka vba mẹ, yọ ọre ke ne ọ na dinmwi. Mẹ ta ẹre, vbọrre, vbene aro ni a ya mu ẹvbo na rhia ye ogie mwa obọ. Rẹrẹ ọvbokhan na. Dẹdẹdẹ emwi ne uwa ru odukhunmwu vbe na ọvbokhan na. Ẹ, Padọmọ, ya gbe egbe mwẹ uan, ya gbe egbe mwẹ uan, ya gbe egbe mwẹ uan. Rhunmwuda wẹ egbe na mwẹ, ọ ma ma mẹ egbe mwẹ ẹvbo na. Wa mu egbe na mwẹ nene otọ. Vbe egbe na mwẹ vbọ yu. Ẹghẹ egbe ma na mwẹ, ẹghẹ na. Na khian yọn, yan yọn di, yan mu egbe ra, na khian mu otọ na. Rhunmwuda mu egbe ra mwẹ. Rhunmwuda mu egbe ra mwẹ mu mwẹ nene otọ, ẹ wa gbe egbe uwa ba. Ẹ ma da gele nọ. A gha gba iwẹ ne ovbi iye, ọ gele gu a viẹ. Ekene na te a ru ọghomwẹ. Emwa de rhie ra, ukpọn imẹ i dẹghe uwẹ na rhie evba na wa kẹ. Mẹ vbe ka sa gbọkhọ wẹ, de vbe ka wẹ emwi ne ọ vbe rhunmwuda wẹ, ẹmwẹ egbe ra mwẹ vbe ẹvbo na, ọ vbe di mẹ, u vbe do, u gha vbe wu. Mẹ ọ ka wu wọ wẹ rhunmwuda wẹ, dada mo, mẹ ka wu nẹ, mẹ ka wu. Ẹvbo mo ka na, mẹ ka wu nẹ, mẹ ka wu nẹ. Ẹvbo mo ka na. Mẹ ka wu nẹ, mẹ ka wu nẹ. Ẹvbo ka wu. Mẹ ka wu nẹ. Iwẹ ni mẹ ka wu rhunmwuda wẹ, ẹvbo mo ka na. Ẹvbo mo. Mẹ ka wu, mẹ ka wu, egbe na, ọ ma mẹ gbe, ọ ma mẹ gbe, ọ ma mẹ gbe. Vbe uwẹ bu imẹ ni kotọ gbotọ. Uwẹ bu imẹ ni ko. Didi imẹ ni ka wu. Lazọ bọ, ọma, wẹ ya wu na, mẹ kpa. Eza da gha da wẹ gbe vbe owiẹ. Eza da gha da wẹ gbe vbe ota. Ọ ma i do wu. Gọe, vbene uwa wẹ ne uwa ya rhie aro na ye ogie mwa agbọn, egbe dọlegbe ọkhọ uwa. Usun uwa ne ọ mu ẹvbo rhie ogie mwa obọ, ẹ uwa khin, uwa do rhie uko rrọọ, egbe ra mwẹ ne ọ wa mu ye otọ, a ma he mu ẹn ye otọ, egbe ra evba wa gbua, a ma gbe ẹre, wẹ a vbe gie ẹtin ọvbehe do ye ogie mwa ru, de iran fi ekhọe werriẹ nian. U ma rẹn, uwu ghi ra ka wa rinmwian nẹ, ugbẹn imẹ ni kotọ iwia a ka wu khẹ vbe odiẹgbe ni wu. U ma i rre do wu, ọ wẹ da do wa dẹ ẹre, gọe, gọe, vbene uwa ya wu, uwa ya rhie aro na ye ogie mwa obọ. Otọ na, ọ khu uwa, ọ khu uwa, khu uwa va, ọ khu uwa, khu uwa da rhunmwuda wẹ, a na erhunmwu nẹ. Muẹtin, ẹ ma de vbọ sẹ. U ma ke na de vbe ẹdẹ okhuo ni. Wow. Ẹ nẹ, emwi ne u mẹ, I na guẹ dee. I ghi dee na vbene ọ rhie akiẹghẹ mẹ. Ọ na ru vbe mwa gbe, vbe ru mwa gbe ota. Ah, erriọ wa vbe ye. Ẹ ni here. Erriọ wa, irẹn wa vbe sẹ. Yegbe, yegbe, yegbe khian. Yegbe rhie na da nẹ. Ẹ gbe mwẹ ya mudia na. Ẹhẹn. Vbene iran gbe wa. Ẹ te gberra mwẹ. La nene. Ọ da ma nẹ, ghi a gbe, ghi a gbe. Ohan mwẹ vbe ẹvbo na, de ye otọ ọ wu. Nọkpa de ye otọ ọ wu. Ba mi yọkpa, yọkpa ya rre avbe ẹvbo na, ọmọ ovbi ebe lele ẹvbo khian. Ovbi ebe ni, ọ ya mu Esosa gberra vbe ẹdẹrriọ. Ẹtin rre ovbi ebe ni. Emwi nọkpa ne ọ tota wẹ, emwi ne ọ rhie lẹ tota ovbi ebe ni nọ ya lighi ẹvbo. Tulẹmu giagia, a ghe emwi iran muẹn khian. A ghe emwi iran muẹn khian, mu egbe na mwẹ khian, Osa ru mwẹ, wa ghọ e. Osanobua. Vbene ọ vbe rhie ovbi ebe na la, vbe ọ sẹ ma ye vbe zọ obọ. Ah, Osanobua. Vbene ọ ya sẹ vbe ẹvbo na, sẹ vbene egbe ma rran, ne ọ yẹn ọ, ọ na mu egbe rran. Zẹghe na. A ye gie ẹrinmwi. Agbọn ma lẹko, iran ma tọn. Ọ ma khian wia. Ẹrinmwi. A ya vbe a i miẹn egbe. Iyọvbẹrẹ na bo! Iyọvbẹrẹ na bo! Ẹdẹdẹ dan na, u gba khẹrẹ mwẹ gba, u do fi uwu ẹ, u do ye uwu sẹ fire. Iyọvbẹrẹ na bo! Iyọvbẹrẹ na bo! Avbe isabọ ni ẹmẹ! A gu ovbi Osa ye Osa! Hey! Wẹ Osa ne ọ tọn mwẹ na! Wẹ! Ọma, mẹ ọ ka sẹ otọ na khẹruẹ, ẹre irun ya gbe ẹguẹre. Una sagiagie! Una sagiagie! Rhunmwuda ọnii, a ghi sẹ mẹ o! Eziza na bo, ẹre yan otọ na, ne I khama ruẹ, a i gbe ovbi otọ ye otọ ẹre o, a i gbe ovbi otọ ye otọ ẹre o. Iyọvbẹrẹ na bo, vbene uwa ma na sẹ ọmọ ni amẹ. Uwu yu wẹ ta. Iyọvbẹrẹ na bo. Ọwọ gbẹgbẹ mudia. Ọnọ, wẹ na, wẹ ye sẹ ne ọ gha mudia khama vbe ẹgbo. Do a yu unu vbe rhọkhọre, uhunmwu ne u yu uhunmwu sẹ fire. Hey! Wẹ! Hey! Hey! Iyọvbẹrẹ na bo! Iyọvbẹrẹ na bo! Mi! Ẹre uwẹ na khin na, ẹre Osa na, ne ọ ma giẹn obọ, ọ ma giẹn ekhọe wẹ. Hey! Iyọvbẹrẹ na bo! Ẹbọ na tie ne ọ dẹgbe ne ra sẹ owa. A gbe kighi didi ọkhian ya. U kherhe gbe! U kherhe gbe! Wẹ ne dedede. Ya miẹn ye yua o. Mẹ a ye uwẹ khian otọ ne ọ gbẹvbi. Otọ ne ọ gbẹvbi nọ. Ẹrẹ vbe okọ. Iwẹ ne u miẹn. Agbọn ọvbokhan ghẹ ya fa wẹ irẹn rrie ogogo. Rhie ẹkpo ma, a deghẹ te I guan. Mẹ mwẹ rẹn nọ, Iyọvbẹrẹ ne ọ giabọ. Iyọvbẹrẹ ne ọ ye rinmwian ojọre. Rhie ẹkpo ma, rhie ẹkpo ma. I wẹ rhie ẹkpo ma, a deghẹ te I guan. Rhie ẹkpo ma nian. Ayi. I wẹ ne u rhie ẹkpo ma. Hey! Iyọvbẹrẹ ma ne ọ giabọ, Iyọvbẹrẹ. A gha ye rinmwian ne ọ vbe rre iyobọ igbugba. A ye kue ma a nọ. Ma ẹmwẹ. Agbọmọ yo wa gele gele, u gha ye obọ kan mwẹ ọmọ, ẹmwẹ ye o. Wa lẹ rrie. A wẹ na khin, I tama ruẹn ghi sẹ wẹ, ọ fẹrẹ uwu kpọkọ, wẹ oduma. Dia khẹlẹ. A wẹ na khin. Ọna vbe ni ka o! Ọna vbe ni gie o! Ọna vbe Osa vbe ne Udazi! Ovbi mwẹ, egberra mwẹ ne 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 ovbi mwẹ. Hey! Huh? Awa! Awa! Agbovbiosa ye Osa o! Agbovbiosa ẹkhu eku! Ẹghẹ odi wi ye okuerre awọ. Olodẹ ukpọn wi. Atẹtẹ wi yi igho. Enikaro, enigie, Osa ne Udazi, avbe Agbovbiosa ye Osa o. Eu! Eu! Awa. rhie ru ma, ne u ya rhie egbe ma, iran miẹn eke na ru ye rrọọ. Ọmọ. Iye. Lahọ. Emwi ne ọ ru mwẹ kpọlọ gbe mwẹ. Ba mwẹ emwi ne ima ru, a na khu mwẹ fi ua, a na kpẹ ma khu mwẹ emwi mwẹ. Lahọ, lahọ, lahọ. Lahọ ye. Ọma, ọma, ọma vbe mwẹ. Ọma rhunmwuda ma rhie ma, a rhunmwuda uwẹ vbe rriọ, ọ vbe mwẹ. I gha ru mwẹ ne u khare. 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 Ọmọ, ọmọ, u ye uwu. Uwu vbe mwẹ. Okhuo na, wa rẹn ne u rhie ẹre rhie, ọ sẹtin vbe oyan gha la otọ na nẹ, ne a na miẹn otọ na ma ghi dee. Ọ ma mu ọvbokhan na vbene ọ kherhe sẹ na, ọ na rhie orhu iran ọkpa vbe obọ a die ẹvbo na, ne ọ do guọghọ ruẹ ziza. Ọ khian ye uhunmwu sẹ fa yọ, ọ khian ye uhunmwu tae. Rhie guẹ ma, utọghe, kẹkẹ ne u rhirhi a ye, rhie guẹ ma giẹgiẹ. U sẹtin, I wẹ ne u rhie guẹ ma. Ẹghẹ wa mu ẹre vẹ, ẹghẹ wa mu ẹre vẹ. I dọlọ ye obọ sẹ kha ruẹn nian, I wẹ ne u kpẹgbe vbe ẹmwẹ ọmọ na, rhunmwuda ọ sẹ olighi la otọ na nẹ, ne u gie ye uhunmwu tae, vbe ọre, wẹ tobọ wẹ a ka ka wẹ emwi nẹ baba. Utọghe, utọghe kẹkẹ ne u rhirhi a ye. Kọmwa kọmwa ne u rhirhi a khin, utọghe, utọghe, rhie guẹ ma, rhie guẹ ma nian, ne ima si egbe vẹ, a deghẹ uwu egbe, a deghẹ uwu egbe. Rhie guẹ ma, rhie guẹ ma, rhie guẹ ma. Iye, iye. Ẹ o, ọgua, iye, iye, fagbe, emwi nọkpa wẹ. Ọmọ, emwi nọkpa wẹ. Ọmọ, emwi ne ọ kpekpe na. Ẹ, wẹ vbe nọ? Egbe rran mwẹ, u sẹ ọbọ khokho, ne ọ sẹ ọbọ khokho, esagiẹn ọ ya sa. U sẹtin vbe olighi la otọ na nẹ, uwẹ gha khuẹgbe, u toghe, uhunmwu ya sẹ fa yọ. U toghe, sokpan wa kha wẹẹ, wẹ Osa ne ọ yi mẹ, kevbe otọ na ne ima rhie owẹ yan, emwi ne u ta khian na sẹ vbe egbe mwẹ. Vbene na re, te I khian khọn mobọ yan kẹga vbe egbe ruẹ. U kherhe egbe ne imẹ gha bu vẹn, I khian na miẹn iyẹn ne ọ ma na na sẹ owa vbe egbe ruẹ. Banbanna nian, I khian vbe ọvbọ uhunmwu ya ya ne iyẹn ma Eziza, I khian ye esagiẹn ruẹ dọlọ. Awua, ẹ i mẹ ogun vẹ. Osa ne Udazi, ọkọ dudu, akpama, orhiọn nẹ, wa wẹ ọvba egbe vbọ. Odẹ vbe wẹ, a gu Osa tile, ne ọ gu Osa tile, otọ na mu mẹ. Banbanna nian, u si mwẹ zẹ, I khian mu ẹvbo na mu fẹn. wa tama ruẹ wẹẹ, Osa sẹ ruẹ. Ẹtin ya fẹ ne ọ rre otọ agbọn na, Obosa ẹre I ya ye. Rẹn ọkpa yan ẹtin ne a ya khọn mu obọ yan ikẹga vbe emwi ya fẹ. Ọ tae sẹrriọ, vbene irẹn igue ya fẹ gha rre otọ, erriọ vbe ye vbene irẹn ukamuka ọ ghi la vbe ya egbe. Banbanna nian, I guọghọ ruẹ, vbe eni erha, vbe eni ọmọ, kevbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Baba, wẹ sẹ, ke Odudu wẹ sẹ, ma ye ekhue mu mwẹ wẹ sẹ. Kọ. Sagu ẹrọ. Kọ. Kọ. Jesu ma gbinigbina na dẹghe ne ọmwa yọ ọkpa khọn khuo ne ọmwa na dẹghe. Agbinigbina na dẹghe. Agbinigbina na dẹghe. Jesu ma gbinigbina na dẹghe ne ọmwa yọ ọkpa khọn khuo ne ọmwa na dẹghe. Wẹ wu wẹ ni ye o. Ko rọ. Iyẹn nọ, ne u ya biẹ ima nẹ vbo, ne u ya emwi ima mẹ khian rẹn, ye vbe ẹvbo ughe ruẹ. Ma, uwẹ wa ye kẹghẹ a dee. Ma nẹ vbo, wẹ vbe orhiọn, wẹ gha kẹ, ọ wẹ gha dokun nẹ. Rhunmwuda, ne a gha na kpẹ ẹre, ne ẹvbo ya kpe ma khuẹ, wa gha ye kẹghẹ a dee. Erriọ nọ gie mwa. Egbe ne a ya lọ bẹn. Ọkpa egbe. Ọ be vbe aghọmọ, emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ rhuan vbe kẹdẹrẹ ọre a dee. I deghẹ hia, ufumwẹ ọnrẹn a ghi ye na. Lele mwẹ rre. Ẹ gie ohan muẹn. Lele mwẹ rre ọmọ. Emwa na, a na gbe ọfo yọ. I mwẹ emwi ne I khian ya wẹ ọmọ mwẹ. Ẹ gie ohan muẹn, lele mwẹ rre. Lele mwẹ rre ọmọ. Ya kpọ ya. Lele mwẹ rre. Ọmọ, lele mwẹ rre. Lare. Ẹ gie ohan muẹn. Ọmọ, ẹmwẹ ya ne u tama mwẹ, I họn ya. Ọ ya ebo ya dee. Mẹ, ọ gha gbe orere ne irọmọ. Vbene ọ ghi ye na, ihọmọ, ẹ miẹn ọnrẹn. Wẹ ọ hia rhie mwẹ. Kẹgha, I ho ne I ye emwi hia fẹẹrẹ, I ho ne I ya ẹre wẹ, I ma ho ne ọkpa wu. Noa, ọyẹn. Ọkaọvbọ, irẹn nọ na, ọ kegha mu urhuan, ọ sẹ vbe avan. Ivie na, ọ gha mu ye urhu, ọ gha fu egbe. Ẹ i lọghọ ruẹ. Ọna, ọ sẹ ogo gha gbe oriri, ọ sẹ ọmwa ne ọ sẹ ovbi ọmwa. Evba wa ru ne ọmwa, ẹ ne ọmwa. Emwikemwi ne u ho ne ọ ru nuẹn, ne ọ susu ye ọmwa ru, ọ ke odẹ ẹre. Ovbi mwẹ, owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihinrọn, ihinrọn tie ẹbọ nọ, igba ihinrọn tie ẹbọ to. Evba wẹ ne ọ ru ne ọmwa, ru ne ọmwa. Ọna wẹ hia ya re khian mwẹ. Ẹdia fian ma fian wẹ, I rrọọ wẹ iyeke. Ukpọn na, ọ ghi ya wan dẹ ne egbe, kevbe kevbe ne u rhirhi a la, ya wan dẹ. Ọhọ mwẹ, I wa mu wẹ. Iye, ena ya ne uwẹ ta na ye, oduẹ ma vẹ ne imẹ rẹn ye, vbe ọ ghi ye, vbe ọ sunu? Ovbi mwẹ, a rhie agbọn nẹ ye owa. Odẹ ẹvbo, ya rhie ikogi ni guda yi. Iye lahọ, ẹ ghi guan mwẹ ya ye lahọ. Iye ọkpa vberriọ ye, ọ khu mwẹ vbe ẹvbo I na di nẹ gbo. Ukpẹmọ rre ọyẹn ne ọ vbe a rhie obọ mẹ ye. Uwẹ akpẹti mẹ vbe ẹgbo na, mẹ ọkpa vbe mwẹ wa rre uwu ẹgbo na ye. Uwẹ gu mwẹ ọkpa die ẹgbo na ye, Iye lahọ. Lahọ ye ghẹ kpa ye. Ẹ do mu wẹ, I guẹ rrọọ, ẹtin ne ọ gu emwi ne ọ vbe ya digiẹ, ya ya wọ nẹ, wẹ vbe do de zin vbene imẹ vbe ye, ẹghẹ ne afianma ghi fi wẹ, ọ gha ghi mu emwi mwẹ, ẹ ghi do khuẹ ruẹ, ka sẹ ọkavan, ya gha guẹ rrọọ vbe mwẹ. Ọkpa nọ vbe mwẹ, gba ghe mwẹ ya fẹfẹfẹ ne I viọ nuẹn, irẹn gha rrie ẹvbo odaro. Ẹdẹ ẹre dee ne ọ ya gba ọghe ivbi agbọn. Ovbi mwẹ, I do mu wẹ, I guẹ rrọọ. Kpa vberriọ. Iye, iye, iye wẹ kpa ye, iye ra, iye wẹ kpa vberriọ ye o, ya rre ye o, ya rre ye o, kpokpo khian wa vbe ẹgbo na. Erriọ ya do gie mwa. Enogie atọ kpẹre, ogie mwa atọ kpẹre, ẹvbo wa atọ wa kpẹre. Wọ ghi. Ogie mwa, imẹmẹ ni oni ta. Wa ta na. Ogie mwa la. Te uwa kakabọ ya bọ vbe ogie mwa. Ogie la wo wo ogie mwa. Ogie, ọvbokhan na gberra mwẹ. Ẹ, gberra mwẹ. Ogie la o. Erha ne ọ ma ye egbe yi vbe ẹkpo rriọ, ogie mwa tọ kpẹre. Mẹ ọ rhie emwi ye ayọn vbe uhunmwu vbe odọ. I ghi rhie emwi ye ayọn. Ogie mwa, irẹn na gha die owa, ọ na do rhie evba vbe ọvbokhan rẹn. Na kpa ọvbokhan gbe, ọvbokhan gbe ogie mwa mọ gbe. Egbe wa rran mwẹ mọ gbe rre egbe wa rran. I mu ọmwi mọ gbe. Ẹ ka be. Ọmọ oye. Ma. A te rhie ugele wẹ. Isẹ vbe ayọ sabọ. U mwẹ gbe. Mẹ kpọnmwẹ yi na nian. Iyabọ. Rhunmwuda Osanobua. Ọmọ oye, enu wa ye a? Ọ wẹ ojo gbọkpa, ohan na do gbọkpa. U wa kun ya. Okhuo ẹrẹrẹ mu ẹghe rriọ, ẹrẹrẹ mu ẹghe rriọ. Okhuo si ọmwa. Kenya, ku wẹ ko ha ọmọ wa gba ye. Òun mọ ma ẹ, òun gbẹ ọmọ ma ẹ. Okhuo si ọmwa. Ma ghi, wa wa khian yan ba zẹ mọ ye wẹ vberriọ. Ọdọ mwẹ, deghẹ ne ọ ye ne ẹdẹ nọ, wẹ ghẹ ne uwẹ da vbe unu na ghe ne ọ wẹ mi la gha tu. Ne ọ wẹ mi la gha tu vbe egbe, ẹ tu ma rẹn. Kpọnmwẹ, kpọnmwẹ ọmọ na, kpọnmwẹ egbe erha mwẹ. Orhu iyẹn ne ọ ma nọ kperre. Wẹ ne ima hia gha gie erha mwẹ Osa ne irẹn kpe urhu ẹre sẹ ẹvbo, ne ima gele ziza, ne ima gha ga vbe ẹvbo na, ne ọ zẹ ohẹn rre. Ẹziza erha mwẹ sẹrriọ, ọ gha dọ gualọ ehẹn ne ẹdẹ, ne ọ ya gbe erhan gbirri ẹre nọ ra, de te ọ dẹlẹ vbe oyi. Ne ọ ya rhie erha rhie ẹre nọ ra. Avbe ohẹn ne ima zẹ ẹre, ne a ya mu ohẹn mwẹ, ohẹn rre, ọ de fi otọ, ọ kpa ra, nunu ne ọ ya mu ẹmwẹ ne ọ ba ne ọ ga. Azọ ọvbehe, erriọ ọ vbe de otua ne ọ kpe orhu ẹre rre, ne ima bẹghe awanwan ẹre nẹ nian, wẹ ọrọre hẹ vbe ima na. Wẹ vbe ye? Wa tọ kpẹẹ vbọ. U gha ru rriọ ka ighele mwẹ, ne ọ viọ ighele mwẹ obọ, ne a ya fian ako enẹ. Ako ne a fian nẹ ni, a ghi vbe gbe ekẹn, ọghe owa yọ rre, vbene ọ nọ sẹ hẹ, a ghi gbe ẹdọ. Ne ẹvbo na ya bẹ ivbi ẹvbo, ma ya ghi ya gha igava.